mai. Viri mai Suavou. Haleluya. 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 Hallelujah. Praise God. Haleluya, haleluya. Yaca i Jiova me laveti cake na yasai. Haleluya. Haleluya. Vakasau vei Jisu na wekaqu. Vakasau vei Jisu. Kua ni leva nomu ilavo me viribai tiko, se nomu itutu vavanua, se na nomu itikotiko na wekaqu, se na kaukauwa tu vei iko. Leva vei Jisu na yakavi vinaka edaidai. Me viribai tiko keda na noda ilala qoka, Suavau. O Jisu me viribai ena ilala qoka. Sega tale ni dua, o Jisu duadua ga. Na ivunau mai vei iratou mai Delainavesi Sunday School ena yakavi vinaka tale edaidai. Na wekaqu nikua eratou sa tu e matada, ratou mai Wailekutu Sunday School. Ra sa tutu tale tu ga e matada na wekaqu nikua, Wailekutu Sunday School, vakarau tiko mai Wainidinu Sunday School. Oti ko Wainidinu Sunday School, tara mai cuva vei Jisu, masu ga na tini tiko vei keda na yakavi nikua, ratou na Stage Boys, ena yakavi vinaka tale edaidai. Vakasau tale mada, vakasau vei iratou mai Wailekutu sa tu e matada na siga vinaka nikua. Haleluya. Vakasama vei Jisu, vakasama vei Jisu na wekaqu edaidai. Dodonu meda lako mai, kauta mai na talevoni, off na ka dodonu me off. Kauta mai kea na wekaqu edaidai, ni taqiri na talevoni, ya na ka na yaco, kevaka e sega, sega ni vakarautaki, vavinaka, qo na ka na yaco na wekaqu edaidai. Haleluya, nuitaka ni da vakarautaka tiko mai, da masulaka tiko mai na veika tale ga eda mai cakava i ke na wekaqu ena siga edaidai. Vakasoso mada vei ira na luveda, vinaka vakalevu na vosota tiko, vinaka vakalevu na vakarautaki tiko ira na luveda, vei kemudou na itubutubu, na qasenivuli ni Sunday school, ena yakavi vinaka tale ga edaidai. Vakarau tiko mai ni oti qo ka Wainidinu Sunday School. Wainidinu Sunday School na wekaqu ena siga vinaka edaidai. Ia sa karua sa oti ga vei keda e rua na bogi na wekaqu edaidai. Rua na bogi, kua ni levu na macawa oqo me lako siviti keda tiko na wekaqu edaidai. Totoka na vanua eda tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Se qai vakadua beka meda qarava na veivakalotutaki vaka oqo kaya na bati ni sala oqo na wekaqu edaidai. Vakavinavinaka tiko vakalevu na nomudou vakarautaka mai kemudou na qase meda mai duavata tiko vaqoka ena loma ni wasewase, ena loma ni raqa e Tikaramu Park ena yakavi vinaka tale edaidai. Da vakavinavinaka kina vakalevu na wekaqu edaidai. Vinaka vakalevu na kena vakarautaki, vinaka vakalevu na kena masulaki ka lolovaki na wekaqu edaidai eda sa tiko kina ena yakavi vinaka tale edaidai. Ena bogi nikua, vunautaki tiko o Jisu, na Jisu e vunautaki tiko ka sega wale ga ni vunautaki, ena saravi tale tiko ga me vaka eda sa sarava tiko mai ena veibogi qo na wekaqu siga edaidai. Haleluya. Vakasosou tale mada vei Jisu. Vakasosou, vakasosou na wekaqu siga nikua. Haleluya. Praise God. God is good. God is good. Rogo lelei, sega ni rogo tiko mai o ratou na tiko i loma qo. God is good. Sega ni rogo o ratou tiko e daku qo ka. God is good. A rogo. All the time. Vakasosou vei Jisu na wekaqu edaidai. Vakasosou tiko. Hallelujah. Praise God. Vakarautaki tiko o ratou talevoni, o ratou na wailekutu. Se Sunday school, na wekaqu edaidai, nuitaka ni sa vakarau tiko mai kemudou Wainidinu, tara mai na cuva vei Jisu, masu ga, sa na tiko vei keda na yakavi nikua na stage boys. Na wekaqu edaidai, na ivunau sa lako tiko yani, dodonu me sa katakata tiko na yalomu vei Jisu, sa tarai iko tiko na katakata ni nona Yalo Tabu ena ivunau, sa vunau tiko na luveda ena yakavi vinaka tale edaidai. Hallelujah. Praise God. Na wekaqu tiko, sa kerea me dou sa curu i tuba, kemudou na wailekutu Sunday school, dou vakarautaka vei na nomudou talevoni kerekere, sa kerea me sa curu mai kemudou na Wainidinu. Wainidinu Sunday school, sa kerea me dou sa curu mai. Na wekaqu edaidai, hallelujah. Au nuitaka ni veivuke tiko vei keda, na vakarautaki na luveda na wekaqu edaidai. Era tiko tale ga o ira na viewers, era saravi keda tiko mai na wekaqu edaidai. Era sarasara tale tiko mai, au nuitaka era vakarautaki mai vakavinaka na talevoni ena nodra meke, me ra mai meke tiko ira na luveda ena yakavi vinaka tale edaidai. Eratou sa tu na Wainidinu Sunday school, kevaka na rawa vinaka na talevoni, ke vakarau tale tiko mai Wailekutu Sunday school. Kevaka sa na rawa na nomudou talevoni, oti qo dou vakarau tiko mai na Wailekutu Sunday school ena yakavi vinaka tale edaidai. Vakasosou vei iratou Wainidinu Sunday school, sa tu e matada na siga vinaka nikua. Hallelujah. Talevoni au sa tataunaka tiko vei keda. Da lako mai, kevaka da raica mai o keda itubutubu, keda na qase, da raica mai na nodra talevoni na gone, vakarautaki mai, ni bera ni mai bikeka, me kakua ni tatao vaqo na noda cicivaki na noda porokaramu. Me sa tomani tiko ga na wekaqu ena siga edaidai. Hallelujah. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nodra vakarautaki tiko ira na luveda ena macawa qoka na wekaqu siga nikua, nuitaka ni sa na vinaka cake ena siga ni mataka. Ko vuravura sa tama, kei na kena isera. O veivutuni tu sara mai, tauri Jisu e dai. Hallelujah. Praise God. Haleluya. Vakasausau vei Jisu na wekaqu siga edai. Dua ga na ka e caka tiko na veivakalotutaki oqo, sai koya me veivutuni na tamata me lesu vei Jisu na wekaqu siga edai. Ya ga na inaki naba dua ni caka tiko na veivakalotutaki oqo na wekaqu ena siga edai. Kevaka sa veivutuni oti, vakila ni sa malumalumu, vakavouya nomu bula vata kei Jisu ena macawa oqo na wekaqu siga edai. Ia sa tu o ratou na luveda siga edai, o ratou mai Welikutu Sunday School, sa ratou tu, vinaka vakalevu ni sa vakarautaki ira tale na nodratou talevoni. Dua tale mada vakasausau vei iratou, vinaka vakalevu na vosota ragone. Vinaka vakalevu na gugumatua tiko vei kemudou na qase ena yakavi vinaka tale ga edai. Welikutu Sunday School sa tu e matada ena siga edai. Haleluya. Praise God. Vakarau tiko mai, cuva vei Jisu. Oti na cuva vei Jisu, masu ga, sa na tinia vei keda na stage boys ena yakavi vinaka nikua. Prayer, prayer, prayer changes things. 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 When you pray, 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 prayer changes things. When you pray, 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 the impossible becomes possible. When you pray, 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 mountains got to move. When you pray, God begins to work. You can always talk to God, His line is never busy. He's always there waiting to answer when you call. Tell me now, is there anything too hard for my God to do? He parted the sea and turned water into wine. 'Cause my God is bigger, bigger, bigger than all of your problems. He's mighty, mighty. Believe when you pray, yeah. He's bigger, bigger, bigger than all of your problems. He's mighty, mighty. Believe when you pray, yeah. When you pray, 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 prayer changes things. When you pray, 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 the impossible becomes possible. When you pray, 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 mountains got to move. When you pray, God begins to work. Remember, Paul and Silas prayed in prison, sang praises unto God. There was a great earthquake and everybody chains were loose. Why you doubting God? Why you doubting God? Don't you see what prayer can do? Don't you see what prayer can do? When you pray, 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 prayer changes things. When you pray, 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 the impossible becomes possible. When you pray, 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 mountains got to move. When you pray, God begins to work. You can always 'Cause my God is bigger, bigger, bigger than all of your problems. He's mighty, mighty. Believe when you pray, yeah. He's bigger, bigger, bigger than all of your problems. He's mighty, mighty. Believe when you pray, yeah. When you pray, pray, pray. Prayer changes things. When you pray, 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 the impossible becomes possible. When you pray, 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 mountains got to move. When you pray, God begins to work. When you pray, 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 prayer changes things. When you pray, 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 the impossible becomes possible. When you pray, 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 mountains got to move. When you pray, God begins to work. When you pray, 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 prayer changes things. When you pray, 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 the impossible becomes possible. When you pray, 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 mountains got to move. When you pray, God begins to work. Vakasau vei Jisu, na wekaqu sa dai. Vakasau vei Jisu. Vinaka vakalevu vale ni kutu, vinaka vakalevu na bula ni vosota vakaragone, vinaka vakalevu na gugumatua tiko ena yakavi vinaka tale edai. Haleluya. Sa kerea me sa curu mai cuva vei Jisu. Dou curu mai na cuva vei Jisu ena yakavi vinaka tale edai. Oti sa na tara mai masu ga ena tini vei keda na stage boys ena yakavi vinaka tale edai. Na wekaqu sa dai, na masu reki tiko ga, masu tiko ga, na wekaqu sa dai. Na masu sa cakacaka ni tamata marau, tamata vakacegu, reki tiko vei Jisu. Na bula ni daumasu, na wekaqu, ena siga edai. Haleluya. Ia vakasau vei iratou na cuva vei Jisu sa tu e matada ena siga vinaka nikua. Haleluya. Praise God. Tukutuku qo e ganiti iko mo rogoca. Rawa ni na yaco na veika kece ko vakayacora. Ni da curuma tu oqo na kena draki, nona vosa me nomuni iyaragi. E ganiti iko mo tamata sinai. Nona Yalo Tabu ena kauta mai na nona iserau. Bula ni nona lotu se nona veiqaravi ena veisau. Dau basika tu li na oca, bibi tu na kena icolacola. E ganiti iko mo tamata sinai. Se na cava era kaya na tamata, e gadrevi mo tamata sinai. Ulunivanua rawa ni cabeti yani, me na takosovi tale ga na Joritani. Mo sinai, ia mo tamata sinai. Io, sa vinakati na tamata vakasinaiti ena loma ni lotu nei Jisu. Tamata lala sa tamata tawayaga sara ga ena lotu. Vua na Kalou e cavuta tu na yacamu. Ke ko sega tiko beka ni kila na kena gauna qo, ko sa veisau. Mo sinai, ia mo tamata sinai. Na Tamata dada tu vuvucesa ena lotu nei Jisu. Sega na lako ki lomalagi. Na vakavinavinaka ni dau sotavi tu na veika rarawa. Mosi dai, ia voto matasina. Se na cava era kaya na tamata. Ena drevi vakamatasina. Ulu ni vanua rawa ni cabeti yani, me na takosovi tale ga na Joritani. Mosi dai, ia voto matasina. Se na cava, se na cava era kaya, era kaya na tamata. Ena drevi, ena drevi vakamatasina. Ulu ni vanua rawa ni cabeti yani, me na takosovi tale ga na Joritani. Mosi dai, ia voto matasina. Ia voto matasinai, tamata sinai. Mosi dai, ia voto matasina. Mosi dai, mosi dai, ia voto matasina. Mo tamata sinai. Tamata sinai. Curu mai masu ga. Na isoqosoqo lotu se dua na ivavakoso sa sini vakasinaiti ena Yalo Tabu, o sa lako mamaca ka dina sara tiko ga o iko. Soqosoqo lotu sa sega kina na Yalo Tabu, soqosoqo ga ni tadovu mai ra. Ni qarauna, sa sega tiko na masumasu, kua ni nanuma ni sa na tiko na Yalo Tabu. Rogoca sara. Sa sega tiko na masumasu ena noda ivavakoso lotu. Sa mamada, sa mamaca mai. Sa sega na ituvatuva ni masumasu. Sa da sega ni lakova. Kakua ni nanuma. Baleta eda kila o keda ni caka tiko ga na masumasu qai dau yavavala mai na Yalo Tabu. Ke sa yali ya, rogoca sara, de o sa lako mamaca tiko ena ilakolako oqo. Sa nuitaka vei keda na yakavi nikua da dikeva noda veivalenilotu. Ke via laurai na cakacaka ni Yalo Tabu, me tiko na masumasu. Sega ni dua ena veisautaka ya. Ke sa vucesa tiko na ivavakoso, sa da sini lakova, eda rawata mai vei na kaukauwa ni Yalo Tabu? Vola Tabu e vakadinadinataka ga, masu ga, Yalo Tabu. Masu ga, Yalo Tabu. Masu ga, Yalo Tabu. Ia, ni sa sega tu oqo ena noda veivalenilotu, eda qai kauta mai vei? Oqo e dua na challenge levu ena loma ni lotu Wesele ena gauna sara ga oqo. Ni na qai raica tiko na macawa oqo na levu ni noda gunu yaqona kei na segasega ni masumasu. Dina sega? Sa tukuni sara yani vakadodonu na ka sa yaco tiko ena noda Viti oqo. Vakabibi na noda lotu Wesele. Da sa gunu yaqona vakabalavu, masumasu da sa sega sara ni lakova. Sa sega mai ni tuvalaki na ituvatuva ni masumasu. Sa sega. Sa sega. Sa mate yaloda na masu. Ke sa o iko au sa vosa tiko yani oqo, cakava e dua na digidigi kei na vakatulewa ena bogi nikua. Cakava sara ga. Baleta mo bula. Ena yaco na gauna o koya ga e masuta na yaca i Jiova ena bula. Koya ga e masuta. Ke bale mai masu tiko na tamata. Curu mai. Masu ga. Curu mai stage boys. Otioti ni meke vei iratou na stage boys. Vakasausau vua na Kalou ena ikatolu ni bogi. Bogi ni youth ni mataka. Ni lako mai ni na mai masulaki tale ga ena bogi ni mataka. O koya e kila tiko ni tatao tiko na nona ka ni vuli. So na ivesu e tara tiko, dau tautauvata vakarau na veitarogi. O iko e nomu bogi na bogi ni mataka. Lako mai vei Jisu. Lululu mada vei koya tiko yasamu qori. Drau mai dabe vata toka qori, sega ni sa bau lululu vua. Tarogi koya, partner, iko set toka nomu tiko qori? Set tiko se sa baci o toka tale mai vale? Vakavinavinaka vei kemuni na tu mai gaunisala, kemuni na vakarorogo tiko mai, yaco yani vei kemuni na biau livaliva. Keimami sa vakavinavinaka yani vei kemuni. Kalougata tiko na vanua tiko kina qori. Vei kemuni na tiko mai vale, watching over through live stream, we pray that the mighty power of the Holy Spirit will come upon you wherever you are watching tonight. Mercy rewrote my life. Mercy rewrote my life. Io. I could have fallen, my soul cast down. Loloma wale ga. But mercy rewrote my life. Come on, choir. Mercy rewrote my life. Thank you, Jesus. Mercy rewrote my life. I could have fallen, my soul cast down, but mercy rewrote my life. Can you hum the song? The Bible says, when you read in John chapter 8, there's a beautiful story of a woman who was caught in adultery. The Bible tells us that the Pharisees and the scribes, abaFarisi nababhali, they took this lady. She was caught in the act of adultery. You can imagine how she looked. The Bible says they pulled this lady, they pulled it to Jesus, and Jesus was there. They said to him, "Preacher, teacher, this woman was caught in the act of adultery." Simbabokojeni. According to the laws of Moses, we were taught when somebody, umuntu ebebanjwe enza lokhu, this person must be stoned. And they said to Jesus, "What do you say?" The Bible says Jesus, softly, he stooped down. With his finger, he wrote on the ground. And the Bible says he stood up and he said, "Onganasono kinina." Anyone without sin, throw in the first stone. And the Bible says he stooped back. Waguqa ngamadolo, wabhala futhi phansi. And the Bible says, one by one, from the old to the least, they left. And the woman was left there by herself. She was standing there. I'm sure in her mind, she did not know what Jesus was thinking. The Bible tells me Jesus looked at her and said, "Lady, where are your accusers now? All of them vanished." Now it was Jesus and the lady. There's a time when you need to move people away. It is you and him only. There's a time when you need to forget every person you know. When you face him face to face. And Jesus looked at her. Where are your accusers now? I can imagine that the love, the compassion, the mercy, the grace in his heart. He looked at her and she said, "They've all gone." And he says, "Who condemns you now?" And the lady said, "No one." And Jesus looked at her and he said, "I do not condemn you either. Go home and sin." Hallelujah! Listen, I don't care what you've been doing, but the mercy of Jesus Christ is able to pull you up. Listen, from the dungeon of sin, from the pit of sin, he can just pick you up. It doesn't matter what you've done. He's faithful and he's just. And tonight, we want to say to each and every one of you, all you have to do is to stretch out your hand. Lave na ligamu vua na Turaga ke o via vakadeitaka nomu bula. Lave na bogi nikua. Forgive me all the things I've done. Hallelujah. His mercy. Yes. To save you tonight. Come on, sing us. His mercy. Nona loloma ena vakabulai koya na bogi nikua. Mercy. Mercy rewrote my life. Mercy. Mercy. Not your money. Io, sega ni nomu ilavo. I could, I could have fallen, my soul cast down. But mercy, but mercy said no. Rewrote my life. Na ivalavala ca cava o cakava tiko qori, e lomani iko tiko na Kalou. E lailai na ivalavala ca o cakava tiko qori, e cecere cake na loloma ni Kalou. Vakasausau mada i kea na bogi nikua. Cecere cake na loloma ni Kalou. Ciqoma ena bogi nikua. His love is sufficient to all of us. Isa, na wekaqu, na loloma ni Kalou. loloma sa rau tiko vakavinaka. Loloma sa rau tiko. Wekaqu. Ke mani vakacava na butobuto loaloa ni nomu bula ivalavala ca, He still loves you. A gift beyond measure. That love, that grace, the mercy of God. Gift beyond measure. Cannot measure it. Na loloma oqo eda vakabulai kina. Tou laga mada vei keda na masu ga, sa ka talei na nomuni loloma. Ni kila na sere ya? Raica o ira na gone era kila. O ira sa tiko i kea, kedatou na qase sa caucau ni waimanu tiko ga, bua ni loma i Nabua. Ya na keda duidui. Iko sini kila na sere oqo. O ira sa kila. Their taste sa tiko i kea. Emeni. Iko sa na vakarau biuta, sa oti nomu gauna i ke. Sa vakarau biuta sara ga oqo. O ira oqo era na muri mai. O ira oqo. Da rai lesu, da rai lesu, da kua ni raici keda tiko ga. Rai lesu. Susugi ira mai oqo. O ira sa tiko i kea, lade mai kina. Keda na dauqoli, da sini toka i vanua tiko mai wai na kanace, meda qai rawata na kanace. Cava eda na cakava? Lade yani na vanua e tiko kina na kanace. Emeni mada kea. Lade yani vei ira na vanua era sa tiko kina. Qo na ka eratou rawa ivavakoso kina. Na CMF, All Nation, New Methodist, sega ni dua e vakalasuya. Koya vata ga tou sa tiko kina oqo. Eda via maroroya na ivavakoso me tiko i ke. Emeni. Emeni. Rogo lailai. Qai vosa ga vakaveitalia sa o rogo levu ga. Emeni. Emeni na vosa mai lomalagi. It's heaven's language. Lotu Wesele vaka e maduataka tu na emeni. A? Maduataka. Maduataka. Qo na vosa mai lomalagi, sini vosa i ke. Emeni. Ma. Levu keda qo e tasogo tu na ivakarau, na ivakarau. Na ivakarau e vesuki iko tu. Tadola mai ena Yalo Tabu kei na cakacaka ni vosa ni Kalou. Emeni mada i kea. Yalo Tabu kei na vosa ni Kalou me cakacaka ena gauna oqo. Sega ni vakarau. Sega ni vakarau. E bibi cake na vosa ni Kalou kei na Yalo Tabu. Not your tradition and your culture, no. Sini mai Kalou ni kai Viti qo. Sini Kalou ni kai Viti, e Kalou ni vuravura. Qarauna tiko na noda theology. Tukuna tale vei koya, sini mai Kalou ni kai Viti ga qo. Me vakavititaki tiko na ka qo. Tukuna vei koya tiko sa, sini mai Kalou ni kai Viti qo. Qo na Kalou ni vuravura. Emeni mada i kea. Vakasausau tale vua na Kalou. Sa ka talei nomuni loloma, tu cake. Tu cake. Tu cake. Tu cake. Laga mai, ni ko kila na sere qo. Sa ka talei na loloma ni Kalou. Ka talei na loloma ena bogi. Laga mai ni ko kila. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Io. Na loloma ni Kalou. Nomuni loloma, nomuni na loloma ni Kalou. Sega ni lavo. Sega ni vale. Sega ni nomudou motoka. Ke tu kece qori qai yali na loloma ni Kalou. Ka ni cava? Cava na betena? Io, ka tale ga na loloma ni Kalou. Nomuni loloma e wasivita na veika kece. Nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa talei na nomuni loloma. Sa talei vei au na nomuni loloma. Sa talei. Sa talei vei au na nomuni loloma. Sa talei. Sa talei vei au na nomuni loloma. Sa talei. Sa talei vei au na nomuni loloma. Vakasausau vua na Kalou. Dabe sobu. Dabe sobu, taura tale mo dabe. Eda vakabulai ena loloma soli wale ni Kalou. We are saved by grace. Eda vakabulai ena loloma. None other. Sa levu na ka sa laveti mai ena lotu nikua. Me vakataka na papitaiso. Vakataka na Siga Tabu. Vakataka na kakana. Vuqa tale na ka sa laveti mai. O Paula ni via coqa na vakasama ya mai Efeso. Ena kena sa laveti mai e vuqa na ka ena bula vakayalo. Kemudou, mo dou cilivi, dou qai lako mai mo lotu vaKarisito, dou qai rawa ni donu kina mo dou rawata na bula tawamudu. Kemudou dou biuta na kakana, dou na qai rawa ni lako mai mo dou qai mai rawata na bula tawamudu. Ya na ka e yaco tiko ena gauna ya. Qai via valuta o Paula na dina ya ni sa kau tale mai eso na ka. Tukuna o koya, no, no, no. Sega ni o koya kece qori. We are saved by grace through faith. Emeni mada kea. Eda vakabulai ena loloma soli wale ni Kalou. That's all. Ya sara ga. The core of Christian doctrine, the heart of Christian doctrine is that grace, that love. Ya na uto ni vakavuvuli ni lotu Wesele, mai na ivakatekivu ki na ivakatakila, e drodro curuma tu mai na waqaliqali ni kena tukuni tiko mai the love, the love, the love of God. Na loloma ni Kalou. Koya ka talei ki na noda bula. Na bogi au vunautaka tiko na ivalavala ca. Valavala ca. Na ivalavala ca ya, ena loma sara ga ni nomu ivalavala ca, e lomani iko tiko ga na Kalou. Vakasausau mada i kea. Ena noqu tamata ivalavala ca o yau, ena loma ni noqu ivalavala ca oqo, e lomani au na Kalou. God still loves me. Vakalululu vei koya e yasamu. Lululu. E lomani iko tiko na Kalou. Nomu ivalavala, nomu itutu sara ga qori. Ke o dau vosa ca, dau kana marijuana, dau yalewa, dau tagane, garogaro ca, dau kakase, vakanananu ca, yalo ca, loma ca, ka kece ga e ca o cakava tiko qori, God still loves you. That gift beyond measure. Sega ni vakarautaki rawa ena dua na ivakarau bibi na loloma ni Kalou. E tautauvata ki vei keda kece ga. Tautauvata. Mo lako tani mai eli, mo lako ki lomalagi, ena rawa ga ena loloma soli wale ni Kalou. Na loloma e soli vei au, kei na loloma e soli vua na makubuqu. Na loloma e soli vua e dua e vakarorogo tiko mai Amerika ena gauna oqo, se vanua cava ga ena veiyasai vuravura, ni bula vinaka, meda kila ni loloma ni Kalou e vakatautauvata, sega vakadua ni dau veivakaduiduitaki. Vakasausau tale mada i kea. Loloma ni matanitu, veivakaduiduitaki, so ga e vakatorocaketaki, so e sega. Dina sega. Oca ga au ca'e, au ca'e, au ca'e, au ca'e, si da'e au sobu mai. Ka na matanitu. Tukuna mada yani na ka qori me kau cake ki lomalagi, na ka o leqataka tiko qori ena yaco mai vei iko. Se i ke Suva Vou, se o ratou na tiko mai Samoa, se o ratou na tiko mai Marshall Islands, sema tiko mai nikua, se o ratou tiko mai na Cook Islands, se o ratou na tiko mai Papua New Guinea, Solomone, Vanuatu, se o ratou tiko mai na vei States, mai Australia, mai New Zealand, mai States, mai America, mai England, o ira na British Army, o ira mai Varanise, o ira mai England, veivanua duidui kece, rogoci au. Na loloma ni Kalou e tautauvata vei keda kece ga. O yau kei na makubuqu, e tautauvata na loloma ni Kalou e soli vei keirau. Sega vakadua ni veivakaduiduitaki. Ke bale o koya kana marijuana tiko ena bogi nikua, kei au na italatala, au vakolo tu qo, ke daru tautauvata, ni daru lomani vakatautauvata vua na Kalou. Ke vakaduiduitaki ira tiko na dau kana marijuana, sorry. Na Kalou e lomani koya. Vakasausau mada i ke. Ke o biliraki koya tiko na dau mateni tiko mai na koro, nomu dau koro. Rogoci au sara, nomu biliraki koya, nomu raici koya vakaca, na Kalou e lomani koya tiko. Isa, au sa qai marautaka ni lomani au na Kalou niu tamata ivalavala ca. Lomani iko tiko na Kalou. Au kaya tiko ni bogi ni o keda kece qo eda tamata ivalavala ca. Emeni? Efeso 2:8-9, au vunau tiko kina qo. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina. Sega ni dua e veisautaka. Sega ni dua e veisautaka. Sega ni volai kea, sega ni dua tale ka. Ni sa papitaiso ga dou rawati lomalagi kina. Ni dou sa sega ni gunu yaqona dou qai rawati lomalagi kina. Ni sa sega wale dou sa Siga Tabu ni Siga Vakarauwai dou na qai vakabulai kina. E sega ya, e sega. Not in the Bible. Not in the scripture. No. The scripture says we are saved by grace. Emeni. Vakasausau mai kea. Vakavanualevutaka mada vei koya ena yakavi nikua. You are saved by grace. Tukuna vei koya me rawa ni kida na yalona. We are saved by grace. E sega. Ya na itukutuku, ya na uto ni tukutuku ni lotu vaKarisito. Sega tale ni dua. Sega ni papitaiso, sega ni Siga Tabu, sa levu era sa suguraka tiko mai qo. Ni da sa na sega ni rawati lomalagi kina. It's a lie. It's a lie. Niu tukuna na itukutuku qo, era na kaya mai, I'm a false teacher. I'm a false prophet. Era na tukuna mai. Ni ra na rogoca na vuna au cakava qo ni bogi nikua. Era na comments mai, I'm a false prophet. E cava? Ya na ka sara ga e via valuta o Paula. Me vakadodonutaka. Me vakadodonutaka tale ga e Viti na mataqali vuvunau sa tiko qo. Sa kuitaki kina na tamata seseraurau, mamada nona vakabauta. Sega ni dei, mera sa lako. Da sa raica tiko qo na papitaiso yarayara o ira na turaga ni yavusa. Bini drau, ra sa lako i waitui. Se cava? Ra sega ni vakadeitaki ira, sega ni dua na ivunau vata qo e lako vei ira, era sega ni kila tu. Ke rogoca na ivunau qo, era na lesu kece tale mai. Sa levu na ka eda mai bulia. Ya na ka au via kaya tale nikua, na isoqosoqo lotu mai Efeso. Toka ya kei na kena ivakarau ni bula vakayalo. Qai tukuna yani o koya, ei, qo na ka au dau vakasaqara tiko qori, me iwali ni nomudou leqa ni veiba, ni leqa kece dou kauta mai nomudou culture, ka e baleta na nomudou spirituality, ka kece qo dou via soimata vata mai na bula vakaJiu kei na bula vakavanua. Rogoci au sara, keda qo eda vakabulai ga ena loloma soli wale ni Kalou. Na ivavakoso vata ga qo, qai lai vosa kina na agilosi ena Vakatakila wase 2. Qai lai vosa kina. Ko na ivavakoso ga qo, mai na 1 ki na 5. Vosa kina ena isoqosoqo lotu e vitu mai Esia Lailai. E vitu na ivola vei iratou na italatala, kemudou mai Efeso. Kemudou sa totoka na nomudou bula. Sa vinaka na ka kece, e dua ga na ka. Nomudou loloma taumada vei au sa oti. That love, that love, that love. Ratou a vakila o ratou na loloma ni Kalou eratou vakabulai kina. Sa yacova e dua na gauna o ratou na nodratou loloma sa sega, sa batabata, sa mamada, sa lailai mai. Baleta na cava? Sa sega ni ratou masu. Sa sega ni ratou lotu, sa vakabibitaki eso na ka ni vuravura, sa vakabibitaki na nodra bula vakailavo, na bula ni veisiga, mera tiko vinaka, sa mamada na nodra qarava na Kalou. Qai tukuni vei ira ena siga oya, ena Vakatakila wase 2, kemudou, dua ga na ka sa leqa vei kemudou, sa yali na nomudou loloma taumada vei au. Sega ni dua e tiko i ke, sega ni dua e vakarorogo tiko qo, sa yali mai na nomudou kaukauwa ni nomudou masumasu. Sa segasega mai na nomu wili Vola Tabu. Me vakataka na gauna o sa qai soli bula kina. Sa dau lako i lotu ena veigauna kece ga, sa yali mai na gauna oqo. Sega ni so au sa vosa tiko vua ena yakavi nikua. Na ivavakoso mai Efeso, e vaka toka ya na kena itukuni. Ena yakavi nikua au via vakadeitaki keda ga mai na noqu ivunau tiko ena rua na bogi sa oti oqo. Ni da tamata ivalavala ca, rogoci au. Na nomu sereki mai na nomu ivalavala ca ena loloma soli wale ga ni Kalou. Emeni. Emeni. Sa yaco na message. Tarogi koya e yasamu, sa yaco na message oqo? Ni ko vakabulai ga ena loloma ni Kalou. Kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na veisoqosoqo lotu tale eso, ni qai qarauna vakavinaka. De da sa mataqali vakavuvuli tale eso vei ira mai Efeso. Era kauta mai so tale na ka that we can be saved through baptism, through Sunday. Stop drinking grog and you can enter heaven. If you drinking grog, forget heaven. That's what they preach now. Era sa vunautaka sara tiko ga na gauna oqo. Why? To get congregation. To win congregation. To win congregation. Ya na yavu ni veivakalotutaki sa tu qo. Lotu Wesele, sega ni nona yavu ni veivakalotutaki ya. Yavu ni lotu Wesele, lako mai, mai sotavi Jisu, lesu tale ki na nomu lotu. Emeni mada kea. Emeni. Au jiva mera vakarorogo mai kina. Keimami na veicati. Keimami na veicati. Baleta ga na itukutuku dina sara ga ko sa lako qo. Baleta sa da rogoca, da rogoca, da rogoca na veitalanoa, na vunau, na ka kece ga. Sa laveti tale mai eso na ka ni rawa ni da vakabulai kina. E sega, o keda eda vakabulai ga ena loloma soli wale ni Kalou. Ni sa lomani vuravura na Kalou, ni sa lomani Suva Vou na Kalou, sa solia kina na Luvena e dua bau ga ka vakatubura, kakua ni rusa e dua vakadua vei ira mai Suva Vou, mera rawata kece ga na bula tawamudu. Nothing else. Nothing else but the love of God through Jesus Christ. He was hung on the cross because of the love of God. I vei? I vei na papitaiso? I vei na Siga Tabu? I vei na kakana? I vei na gunu yaqona? I vei? The cross! The cross! We must bow at the foot of the cross. The cross! Not baptism, not Sunday, Sabbath. Ma. Vakasausau tale mada kea. Au sa tu qo baleta sa levu sara era kaburaka tiko eso na ka. So na ka. Qo era na vakalewai au mai. Qai nodra tiko yani. Ia au sa via tukuna, eda rawa ni tu doudou tale ga meda vunautaka na itukutuku dina. Lotu Wesele, o koya na tukutuku bibi duadua ga vua qo. Ni vakabulai na tamata ena loloma soli wale ni Kalou. Ya na itukutuku ka maroroi kina na itovo mai Igiladi ka yavalati Igiladi kina o Joni Wesele ena veivanua kece ga i Igiladi. Tu na kena ivakananumi o Joni Wesele, baleta qo na nona uto ni vakavuvuli ni da vakabulai o keda ena loloma soli wale ni Kalou. Rawa ni dua e curu mai na lotu qo, veitalia ga e kana maruana tiko, veitalia e mateni tiko, mai lotu, mai lotu, mai lotu, mai lotu. Ya na ka e yaco tiko qo. Emeni mada kea. Na loloma soli wale ni Kalou. Kena vakatautauvata o yau kei na makubuqu, na icegu e tiko vua na makubuqu kei na icegu e tiko vei au, sega ni levu vei au, lailai vua, keirau tautauvata sara ga. Emeni. Tukuna vei koya na icegu e tiko vei kedaru qori e tautauvata, veitalia ga o 70, au 10, kedaru tautauvata sara ga. Vakasausau mada kea. Yes! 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 The love of God! Na lotu Wesele, qo na ka e vakabibitaka. Qo na uto ni vunau ni lotu Wesele. Kila tiko o lotu Wesele, ke vakaviba na vuravura ni doctrine, ni vakavuvuli, koya sega ni dua na ka e kauta yani. Ratou na Kavitu ratou kauta mai na Sabbath. Kemudou cala o kemudou. Sunday, kemudou cala. Keitou donu, era kauta mai. Pentecostal churches, ra vakabibitaka tiko mai baptism. Kemudou gone, cala, keitou donu. Lotu Wesele, keda veibiu na veileti ya, keitou sega sara tu ga ni dua na ka tou biuta yani. Sega ni dua. Baleta o kedatou, nodatou doctrine, the love of God. Emeni. Emeni. Ke o Siga Tabu tiko na Sunday, Sabbath, it's okay. It's okay. Set. Siga Tabu yani keri. Lako yani. Ke o sa papitaiso tabu lomaoci, tiko yani keri. Set. Cakava. Keitou qo, o yau, I will testify. Dina ga niu sini kila na noqu papitaiso niu sa gone. Ia e dua ga na ka au sa kila, ni rau veikilai kei na veiwekani kei Jisu ena nona loloma soli wale vei au, au sa na rawata kina na bula tawamudu. Ni sa lomani ira na kai vuravura, solia na Luvena, ko ni dua e rusa, rawata ga na bula tawamudu. Na Joni 1:12, o ira kece ga era sa vakabauti koya, sa solia vei ira ko koya me ra yaco rawa me ra luve ni Kalou, vei ira sa vakabauta na yacana. If we believe in Jesus, believe in his name, then we inherit the kingdom. Yes, hallelujah. Praise the Lord. Vakasausau tale mada i kea. Noqu vakabauti Jisu. Au sega ni sa vunautaka dua na vunau vata oqo ena dua na gauna. Lima na yabaki oqo, au sa qai vunautaka nikua. Levu era dau vakalewai au tiko mai. Sega ni rawa ni dua e soli vula ga vei Jisu me sa rawata na bula tawamudu. Me lai papitaiso tale o koya. Levu na dau comments mai. Tukuna, lai wilika vinaka nomu iVola Tabu, drau veiwekani vata kei na Turaga o Jisu, na qai kila kina na dina. Levu na dau cakava tiko mai ya. Era doudou tiko me ra tukuna. Ia e sega ni dua mai na lotu Wesele me vunautaka tiko na dina oqo. Ia au sa tu oqo ena yakavi nikua. Na yaca i Jisu meu vunautaka kina e Viti, vuravura, me kila, we are saved by grace through faith. Yaga. Yaga. Sega ni dua na veibataka ya. Ya na vuna keitou sega ni dau vosa vakalevu tu kina. Dua e vosa tiko mai na papitaiso, na cava, keitou wele ga. Taura rawa. Keitou nodatou ivakavuvuli e cecere cake mai na ka kece era vakalaveta tiko mai ya. Me vaka era laveta mai Korinica. Vosa kina o Paula vei ira mai Korinica. Na ka era vakalaveta mai. Mai Efeso, sa baci vakalaveta mai so na ka. Keda cakava oqo, meda qai rawa ni rawata oqo. Sega. Loloma ni Kalou. Sa vakadinadinataki ena mate nei Jisu. Na loloma oqo na wekaqu. Kila na cava? E vosota o Jisu, sa mai mate ena vukumu. Roma 5:8. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma ki vei keda, ni sa mate na Karisito me keda isosomi, ni da sa tamata ca. While we are still sinners, Christ died for you. Au se valavala ca tiko ga ena gauna oqo, Jisu sa mate oti ena vukuqu, niu tekiduru, au dodoliga vua, kau kerea me curu kina noqu bula, sa curu o koya, au sa solia au vua, au sa kerea me noqu Turaga. Kila na cava, bogi sara ga nikua, au sa rawata kina na bula tawamudu, sega tale ni dua na ka e tao oya. Emeni. Sega tale ni dua na ka e tao. Sega, sega. Sa rawata sara ga na bula i kea. Ia, kua ni o veiletitaka na ivakavuvuli. Emeni. Kua ni dau veiletitaka. Biuta, e wananavu. Au vakavinavinaka. I praise God. Ira vakatara tiko mai na papitaiso tabu loma. Set ya. Ni na rogoca niu dau veisureti ke. Ke o lotu dau papitaiso tabalomoci, lako mai, soli iko ga vei Jisu, lako, lai tabalomoci tale ena nomu lotu. Emeni mada i kea. Kevaka o Siga Tabu ena Siga Vakarauwai, lako mai, soli bula vei Jisu, lai Siga Tabu tale i kea. Eda rawa ni rawata na bula tawamudu ena noda veisoqosoqo lotu kece ga. Rawa ya. Keitou lotu Wesele, tou ciqoma tiko ya. Au tale ga au rawa ni papitaisotaka e dua me papitaiso i waitui qo, e rawa ya. Ke dua e gadreva na yakavi nikua, au rawa ni papitaiso i waitui qo. Nomu qase tiko qori, e rawa. Sa tiko vei kedatou na kena ivakarau, sega ga ni da rogoca tu. Tiko na noda vola i sere. Ke o via papitaiso ena bogi nikua, se nomu veisau na bogi nikua, o vinakata mo papitaiso tabalomoci, au na kauti iko i wai ya. Ke sega ni sa kilai, me sa kilai ni bogi nikua. E rawa ya. Emeni. Emeni. E tu vei kedatou na kena ivakavuvuli. Edatou rawa ni vakatavuvulitaka kina, koya na dina ya. E tiko vei kedatou. Ia, au via tukuna ga na loma ni Kalou. Dua. Jisu mai solia na nona bula me mate ena vukuna. Matai, wa vakavotona ena nona qavokavoka. Emeni. Kila na cava e caka ya? Kila na cava na vuna me biu kina wa ni vakavotona i kea? Me kauta tani, me sereki iko mai na vakanananu ca e dau tu ena qavokavoka qori. Emeni. Tarogi koya tiko qori. O iko tiko vei iko na vakanananu ca. Dau raica ga e dua na nomu karua o sa cata. Drau a veivala ena dua na siga. O raici nei ga o sa cudruvi koya tiko. Ni o nei e levu nona vosa vei iko. Ke dua la ga na kena tu o nei, o iko se bera ni mamaca na yavamu, sa suasua toka ga o sa via mai lewa na vale qo. Sa cakacakataki oti mai Kalivari, 2000 na yabaki sa oti, nomu vakabulai, nomu vakasama qori dodonu me sa sereki. Emeni. Ke sa tiko vei iko na vakanananu ca, ni ko raici koya ga e dua, sa vuvu kina na lomamu, veiqatitaki koya, rogoci au, bogi nikua Jisu sa cakava oti ya vei iko. Emeni. Biuta tani mai nomu vakasama na file makawa e tu qori. Tukuna vei koya, vakama na file makawa e tiko nomu office cake qori. Tukuna vua, nomu koro turaga. Nomu koro turaga. Nomu office qori. Tiko kina so na file makawa. Se cava? Gauna qo rai kina vaqo, click sara mai na ka ena vica na yabaki sa oti. Mai caya na yalomu. A? Dina? Vakasoso mada i kea. Ko sara i kea. O ratou na laga sara toka qo. Gauna ratou dava toka i Kalavata. Ia ni rai ga o koya, raici koya sa na kadua ni a kaseti koya. Qai laga sara tu Jisu o keda dina, nona mona sa ca tu baleta o koya sa na kadua e a kaseti koya ni dua na siga. Io. Vakasosovataki iko. Ya na loloma ni Kalou. Sa caka oti vua, o koya sa vosota. Waiwiri na wa vakavotona. Me biu i ke na kena mosi, me qai vakalialia tu o iko na tui, na dra liviraki mai ya, sa vakasavasavataki oti kina o iko. Ya na loloma ni Kalou vei iko. Biuta tani na vakanananu ca e tiko qori. Dou raica na watimu, lako tu ga vakadodonu, mai vakanananucataki koya tu yani. Biuta tani, sega ni dodonu me tiko i keri. Sa cakava oti o Jisu na veisereki. Emeni? Emeni? Biuta tani, biuta tani. Sa mai vuvu toka yani. Biuta tani, biuta tani, biuta tani. Ke dodonu me savasava. Qai raica na wekamu ya, mai karua, mai karua. Sa oti, sa savasava. Ke sa bera savasava, lai vakatusai iko me savasava. Emeni mada i kea. O iko ga o kilai iko tiko. Ke o iko ga o kilai iko tiko. Dua na marama e lako mai. Talatala, masulaki au mada, e tubu tiko noqu drau, sega ni moce tiko vakavinaka. Masulaki koya nikua, lesu tale mai ni mataka. E vakacava? Aha, au sa sega ni moce vakavinaka. Au qai kaya vua, mai. Nau, sega ni dua na ka e tiko ena nomu vakanananu. Koya e leqa tiko kina o iko. Tukuna o koya, talatala, au a leqa, noqu vosa ni yalayala ena walu na yabaki sa oti. Io, sa tukuna vua na watimu, sa bera. Ia qori sara na ka e tubu tiko kina nomu dra. Lako lai vakatusai iko. O sa masulaki iko me rawata na kaukauwa mo lai tusanaki iko. Oti ga na bogi ya, mataka tarava. Nona qai lesu mai, talatala, nau, sa vakacava? I talatala, sa oti e walu na yabaki, au sa qai moce vakavinaka. Au tukuna vua, lako sara i check. Nomu dra tale ga sa na normal tale ga. E dodonu me vakasavasavataki na ka e tiko cake qori. Tukuna vei koya, tukuna vei koya, sega ni so na ka makawa e tiko qori. Ka makawa sara ga au via valuta tiko na yakavi nikua. Mo lotu vakavinaka, biuta laivi na ka makawa e tiko qori. Baleta o Jisu sa coba oti vua na waiwiwi. Kemuni na itabagone, kemuni na gone vuli ena loma ni lotu vaKarisito e Viti, eda sa malumalumu ka da druka tiko ena vuli ena gauna oqo. Era liu ka ra qaqa tiko o ira tawa lotu vaKarisito, o ira na vulagi, kedatou sa vaka e lutu tiko. Na wekaqu, na mona qori e toka ga vei Jisu. Koya sa cakava oti na ka kece baleti keda, o keda ga meda sema mai vei Jisu. Tabagone, me vinaka nomu vuli, lako mai vei Jisu. Koya na mona qori e tiko vei Jisu na kena lewa. Kena karua, na waiwiwi ena gusuna. Sa via gunu tu qai soli vua na waiwiwi. Kaya mada, mo sa via gunu mai qai dua e soli vei iko e dua na tavaya wiwi mo gunuva. Kaya mada. Isa, na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, na Kalou vakataki koya, me qai soli tu vua, me qai vakalialiai tiko. Sa soli oti na waiwiwi ena gusuna, me baleta na gusu dau vosavosa ca, dau kakase, dau dusi tiko qori, qori sa lako toka mai qori oya. Levu ga o na vosa, sega mai na coi ni ti. Au tatu mai. Sega o na soli. Sega ni so na gusu e tiko i ke vaka tiko ya. Ei, dodonu me sa sereki qori, sega ni dodonu me tiko. Ke sa lako mai o koya sega na nona soli, sega na ti e kauta mai. Mai, mai karua, mai karua, mai karua, sa tu qo a qo. Lako mai. Kua ni leqataki na yadua. Taura rawa. Sa ra madua tu ga qo, baleta e levu na dauvosa e tu yani i loma qo. Ra vakaisulu vulavula tu, ra qai dusi ira toka ni ra sa lako mai. Biuta laivi, biuta laivi, biuta laivi. Biuta laivi qori. Gusumu, gusumu, gusumu. Ko sa via rauta na via raica na bula, via kunea na gauna vinaka, tarova na gusuna, tarova na gusuna, tarova na gusuna. Tarogi koya mada i Jisu, vakacava tiko na gusu qori? Sini vaka tu na ose sega na kena faraile. Sa vosa tu ga, vosa tu ga, kakase tu ga, vosa ca tiko ga. Tukuna o Jemesa vaka na ose sega tu na kena faraile e liu qo. Me rawa ni uli koya vaqo, uli koya vaqo. Na gusu lailai qori sa lewa tu na ka e vakamaca na koro, drau veivala kina vakaveiwatini. Na levu ni, na kaukauwa ni gusu e tiko qori. Na, sini so na gusu kaukauwa tiko ke. Ia ni qai lai masu ga sa masu tagitagi ga. Tukuna mai na Kalou, o, tamata veidabui veivakaisini. Masu vakacava tiko mai, o ko viavia levu tiko vei Ta. Vosa kaukauwa tiko. Na gusumu, na gusumu, na gusumu. A caka oti mai Kalivari, ena loloma soli wale ni Kalou. Raica mada na vanua e leqa tu vei keda na tamata. Qavokavoka. Tiko kina na rai ni mata. Tiko kina na daliga dau rogo. Tiko kina na ucu dau cegu. Tiko tale ga kina na gusu sa waiwiwi oti kea. Dua tale. Na liga qo, liga qo. Sa lauvaka oti. E mosi, rogoci au, o Jisu ena nona lauvako tu ya e sini mai Kalou. Me Kalou tu, me rawa ni lako yani na ivako, me sega ni mosi, sega. Vakota mada na ligamu, lako qori qai lai vakota na ligamu. Na kena mosi sara ga qori, qori na mosi vata vakila o Jisu. Kila o Jisu, na mosi ya. Vakasamataka qai vosota o koya. Me mosi tu i kea. Ena kauveilatai na ligana. Baleti iko, baleti au. Ena nona loloma. Baleta na liga qori, sa rauta tale na sova yaqona. Sa rauta na bulu draudrau. Sa rauta na meke vula. So e tiko i ke vaka e vakadiga galu vakalailai qo. Sa rauta ya. Sa rauta na dusi. Tukuna vei karua tu qo, sa rauta dusi karua. Rauta, rauta, rauta. Levu tiko na veidusi loma ni lotu. Se cava? Levu tiko na veidusi. Vei keda na ivavakoso lotu. Levu tiko, levu tiko, levu tiko. Rauta, rauta. Sa lauvaka oti na liga qo. O cei na cabe cake ena ulunivanua i Jiova sa tu ena nona yasana tabu? Koya ga e cava? Liga savasava. Sa caka oti mai Kalivari na vakasavasavataki ni liga qori. Sa rauta na dusi. Keda na dau butako, sa rauta na butako. Sa savasava na liga qori. Kua ni caka kina e dua na ivalavala ca. Sa sereka oti o Jisu ena vuku ni nona loloma. E vosota mai Kalivari na me mavoa na ligana. Mo bula o iko. Dua tale. Na ivako ena yavana. Sa sivia dau lao vei eta qo. Sivia lao. Tiko mada vakadua i vale. Ta, lesu mai na cakacaka, tiko vakadua i vale. Sa sivia sara ga lao. Ta, rogoca tale, sa sivia lao. Lako ga mai. Biu ga yaya ni caca, au sa la mada i vica bilo. Meu vakacegu wale ga ina. Vakacegu daidai. E dai a itutu ya. E vakavuvuli cala. Sega ni dua na vakacegu e tiko i kewa. Qai lai uri ga ni muoca. Ena sosoqoni tiko mai oca. O na qai lai tauvimate ena dua gauna. Sega ena valenibula. Sega ena wainimate. Baleti o ga. E dai. Dabe i vale. Caka lotu i vale. Dou wili Vola Tabu, dou masu. A vakacegu e tiko i kea. E lasu tiko na ivakavuvuli eda sa muria tiko nikua. Ta, tiko mada vakadua i vale. Sa sega wale ni o ta, o na tale ga. Sa qai cegu tiko mai na 2 kaloko. Au sosomitaka e dua na italatala. Dua na italatala. Au sosomitaka e leqa watina. Leqa radini. Leqa radini. Baleta ni vaqo. Au lako yani mo qai rogoca. Sa dau cegu mo talatala na gunu yaqona. O radini qai toso i valenikuro qo, toso i valenikuro ya. Sega ni so na radini sa tiko i ke. So na marama tina sa cakava tiko ya. From house to house. Stop going around at night. Stop! Rawa ni o lakova tiko ya na lomaloma ni bogi. Ia ni tukuni na lai soqoni, ni soqosoqo ni marama. Ena siga Tusiti, ena siga levu. Se na lai reli ni mataka, sega tu ni via lako. Ma. Varau na, so na marama e toka qo, sega sara ga ni na lako na reli ni mataka. E caka na reli ni mataka? Ma. Na sinai na reli ni mataka. Kemudou na italatala, sa na sinai. Io, sa sereki na yavada. Sa vunau tu na turaga ni Lomaiviti qo. Na gone cidroi. Vakasulumi koya. Sa lako koya na mama. Daramaka na mama ki na yavana. Mama ki na yavana. Sa vosa toka mai o iratou na gone. E cala, e cala. Sa rogoca sara o koya. A qai via, kila ga ni turaga Lomaiviti, totolo nona vakanananu na ka kece. Tukuna o koya, me cala mai vei? Sa rauta me vakamama na yavana, sa sivi au na lako. So vei keda qo sa dodonu me vakamama, me vakatakilakilataki na levu ni vanua e vakalakova vaka na toa, me sa vakatakilakilataki ni dodonu me tiko na kena itaukei. Veisau, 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 veisau. Na yava qori sa sereki oti. Ka kece a caka vei Jisu ena nona loma. Kena iotioti. Dua na moto e sarisarina. Moto e sarisarina. Sa baleta na yalomu. Yagomu taucoko, from the crown of your head to the sole of your feet, have been delivered, and also your heart. Sa moto e sarisarina. Me baleta na yalomu sa sereki oti mai Kalivari. Na wekaqu, ni caka kece vua ya, masu ya, sa sega ni veisau kina edaidai. Na noda bula, sega ni veisau na kena mana, the kena value, the value of that prayer. Tamaqu, kakua ni cudruvi ira oqo, ni ra sa sega ni kila na ka era sa kitaka. That is the love of God. Me dua sa vakatotogani, dua sa kana kuita, dua sa vakalialiai, e lausabi, rogoca, e lausabi, lausabi. Matana. Qai kasiviti na matana, e kasiviti na matana. Me qai vosota. Kila na cava? E nanumi iko na Turaga o Jisu. Vakasoso mada i ke. Ena vuku ni cava e nanumi iko kina? Ena nomu ivalavala ca e nanumi iko kina o Jisu, ka vosota kina o koya me vakararawataki mo bula o iko. Ena gauna sara ga oqo, kevaka e dua na ka, solia na nomu bula vei Jisu. Koya tale ga na qai sereka na ka kece ga oqori. Ena bogi edaidai. Sureti ena yakavi nikua. Jisu, na loloma soli wale ni Kalou. Na Kalou o Jiova e tawa rairai. Qai vakadinadinataki na loloma ya, nona solia na Luvena ena inaki oqo, me kua sara ni dua e rusa, me da rawata kece na bula tawamudu. Ya na loloma levu ni Kalou. We are saved by grace through faith. Ena noda vakabauti Jisu. Kemuni na ivavakoso, sureti iko ena bogi nikua. Ke o vakila na loloma ni Kalou ki na nomu bula, ni ko tamata ivalavala ca, Jisu e lomani iko. Lako mai vua ena bogi nikua. O iko kila nomu malumalumu. Qavokavoka, gusu, rai ni mata, rogo ni daliga, na yago, na yalo, o iko kila. Kila na miracle sa tu sara tu ga oqo. The greatest miracle to save a soul, to come away from sin and go to God. Lako tani mai eli ki lomalagi. That is the greatest miracle. Lako mai. Come. Come to Jesus. Lako mai. Lako kece mai. Lako mai vei Jisu. Iko kila tiko na malumalumu ena bogi nikua. Iko kila na malumalumu. Sa vesuki nomu vakasama. Vesuki na qavokavoka, o iko sa na vica na ka, sa sega na wili Vola Tabu, sa sega na masu. Baleta ni sa vesuki o ira ya. Era vakayagataki na vosa, era vakayagataki na rogo, era vakayagataki na wili Vola Tabu. Sa vesuki na yaloka ni mata, vesuki na daliga, ena vesuki na gusu. Ya kece na ka na yaco. Sa vesuki. Ia sa cakava oti o Jisu na veisereki ena noda bula, ena nona loloma soli wale. Eda vakabulai ena loloma soli wale ni Kalou. Koya ga nona dra e liviraki. That precious blood of Jesus. Dolava na yalomu. Nomu lotu tu mai ya, kevaka e lako kabiti iko tiko mai na ivalavala ca nikua oqo mo sereki kina. Dolava na yalomu mo vakila mada na veisereki ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena nomuni bula. Mo vakila ena bogi nikua. Ni ko sa sereki, o sa galala. O sa vakabulai ena loloma soli wale. Lako mai. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua na wekaqu. Lako mai. Lako mai vei Jisu. Kauta mai. Kauta mai na leqa ni veitiki ni yago oqori. Kauta mai na leqa ni yalomu. Kauta mai na veika kece ga o tavuto, tao, tasogo na nomu bula. Kauta mai vei Jisu. Koya ga e rawata. Koya ga e rawata. E sega tale ni dua e sosomi kei Jisu. Sega. Sega tale ni dua na ka e sosomi kei Jisu. Sega. Sega ni dua na ka eda nanuma tiko e vuravura oqo me kena isosomi ki na noda bula, bula vakavuvale, e sega. Sega ni dua na isosomi kei Jisu. Sega tale ga ni dua na tamata rogo i vuravura ena mate ena vukuda, e sega. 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 Jisu, o Jisu ga. Mo bula, mo savai, Jisu ga. Jisu ga. Jisu ga. Sega tale ni rua na ka. Sega tale ni rua na ka. Sa levu na ka e kacivaki tiko edaidai. Only the love of God, that grace, that mercy of Jesus Christ can set you free tonight from all bondage and all sins. Only that name, only the man Jesus Christ, the Son of God, is able to set us free and cleanse our sins. He is our Redeemer, our Savior. Jesus Christ is the only Savior. He's our healer and our deliverer. Jesus Christ. Lako mai. Mo bula, mo savai. Jisu duadua ga. Lako mai vei Jisu. Laveta mai, au sa lako mai. Laga mai. Laga mai, vavakoso. Au sa lako mai vei kemuni. Dolava tiko na yalomu. Dolava na yalomu. Laga mai. Laga mai. Dolava na yalomu, kaya, Jisu, au sa lako mai. Au sa lako mai. Au sa lako mai. Jesus Christ is waiting for you tonight. He wants to save you. He wants to set you free. Lako mai. Lako mai. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Lako mai. Dua beka e lomalomarua tiko. Tu vakayawa mai, yacovi iko sa ena rorogo. Sega ni tabu, vanua cava o tiko kina qori, nomu vale. Kemuni na sema tiko mai nomuni screen ni TV, ena nomuni talevoni, ena Facebook. Au sureti kemuni ena bogi nikua. We are saved by grace through faith. Masu vata kei au. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma sa sega ni veisau. Au sa ciqoma edaidai. Au sa vakatusa kina na noqu bula. Ni vosoti au. Ni bokoca laivi na noqu ivalavala ca. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni. Sureti kemuni sa noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa vakabauta niu sa vakabulai mai na noqu ivalavala ca. Emeni. Kemuni saka na Kalou, sa lako tale mai na bogi nikua, ni ra vakabauta, era na vakabulai vei kemuni. Sa vesuki keimami vakalevu o vuravura na kena lasa. Isa Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma e sega ni veisau. E yacova tiko edaidai ena tawamudu na nomuni loloma vei keimami. Ni qai totaka nodra bula kece sara ena bogi nikua. Na ivesu, na ivau kece ni qai sereki ira kina ena bogi nikua, me ra lako ena galala. Kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ni rogoca na masu sa cabo vei kemuni, yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tiko ike e vakila na loloma soli wale ni Kalou ni tara na nona bula ena vuku ni nona ivalavala ca. Sa bera ni soli bula tu ena dua na gauna, sa solia na nona bula nikua. Dua na cauravou masulaka. Tauvimate, cauravou. Sa bera tu ni soli bula. Oti ga, au masulaki koya. Nona tauvimate. Bogi ni yakavi ni Vakarauwai. Lako o koya. Sa ma keirau cakava na soli bula. Sa bera soli na bula, soli na bula. Solia. Solia na bula vei Jisu. Keirau cakava. Mai soli bula na cauravou qo. Siga Tabu. Sa mate. Sa kacivi koya na Kalou. Ratou qai qiri mai na vuvale, talatala, sa mate na cauravou ya. Ia keitou sa marau. Keitou sa vakacegu. Baleta sa solia oti na nona bula vei Jisu. Dua tiko ike, nomu bogi na bogi nikua. Sa bera ni soli bula vei Jisu, sa mai solia na nona bula na bogi nikua. Kila na cava e marau lomalagi, baleta na yalomu sa lesu vua na Kalou. Lave tani ligamu. Ke o kila na loloma ni Kalou sa sobuti iko yani, lave na ligamu na vanua o tiko kina. Lave, lave, lave. Mai, vinaka, vinaka, lave, lave ligamu qori. Mai kemudou na dauveiqaravi, kemudou na dauveiqaravi. Toso mai, toso mai, toso mai, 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 toso sara i liu qo, toso sara i liu qo, toso sara i liu qo. Mai, kua ni dua e lutu, kua ni dua e lutu. Mai, laveta ligamu, laveta ligamu, lave, lave, vinaka, vinaka. Toso mai, ke o sega ni laveta rawa ligamu, toso ga mai, toso ga mai liu qo. Tiko qo ira na dauveiqaravi, veiqaravi bole ratou tiko, tou tale na komiti ratou tiko qo. Mai, toso mai, toso, toso i ke, toso i ke, ko solia na nona bula vei Jisu, toso. Ke o sega mada ni laveta na ligamu, lako ga, lako, toso, toso. E volai na yacamu i ke, e volai na yacamu i lomalagi. Ena bogi sara nikua. Nomu sa vakabauta, sa dolava na yalomu vei Jisu. Sa rawata kina na bula vakabulai ena loloma soli wale ni Kalou. Sa cakacakataki oti ya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vei keda ni tiko qo, nuitaka kevaka o kila nomu malumalumu, sa mai vakavoui nikua. Lesu, yalataka ni o na sega ni cakava tale na malumalumu ya. Emeni. Vinaka vakalevu, da sa suka yani. Na ivavakoso luluvu ko Jisu sa mu vakavinavinaka vua ena bogi nikua. Sa vinaka. Tiko eso e tauvimate. Bogi ni mataka, youth night, ra masulaki ga na gonevuli kei ira na tabagone era tauvimate. Bogi ni mataka. Sega ni kena ibalebale ni sega ni rawa ni o lako mai na bogi nikua na itabagone. Rawa ni o lako mai ena bogi nikua. Ke o vinakata mo masulaki ena bogi nikua nomu tauvimate, nomu kavoro, cava nomu leqa, lako mai. Lako mai. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Lako mai. Okay. Tauvimate. Ke o tauvimate, kua ni mai via masulaki ga. Au sega ni mai masulaka ga na tamata e via masulaki ga. Au mai masulaka na tamata e tauvimate. Yaca talei na yaca i Jisu. E Jisu, sereki rau. Sereka na gone qo mai na vuvu ena yaca i Jisu. Lako tani mai na itagitagi. Sereka. Lako tani mai na masu daku. Sereka na daku ena yaca i Jisu. Sereka na daku qo. Na daku. Lako, biuta na daku qori. Biuta na daku. Biuta. Tara, tara. Biuta na daku iko. Tala, tasau. Tasau. Biuta na daku qo. Biuta. Tala. Biuta qo. Biuta qo. Lako. Qori. Toso tuba. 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 Lako tuba. Qori. Lako. Tuba. Ai. Mai tuba. Sereki koya. Qori. Sereki koya. Lako tani. Tasau. Tasau. Biuta koya. Lako. Tala. Lako. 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 Lako tani. Cemuri yalaivi. Cemuri yalaivi. Lako, mosi daku. Mosi daku, toso tuba. Yaca i Jisu, sereka na mosi ni tilotilo qo. Mosi ni tilotilo qo. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Cemuri yalaivi na mosi ni daku qori. Mosi ni tilotilo, lako tani mai vua. Sereka na gone qo me sa mudu na mate. Yaca i Jisu. Sereka. Kevaka e tiko i ke na kena ivurevure, sereka tale ga. Sereki rawa na veitinaani nikua. Sereki rawa na veitinaani. Sereki koya. Lako tani. Lako. Yaca i Jisu. Lako. Jisu na kena ivesu ke. Lako tani. Toso. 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 Lako. Lako tani. Lako tani. Lako. Lako. Sereki koya. Lako tani mai. Talo. Ai. Kemudou na qase. Vei kemudou na qase. So e lako mai ke. Kemudou na qase, so e lako mai ke. Ke, vica e lako mai ke. Lako tani, talo, taso. Qori, taso, tuba. Biuta qo. Lako tuba. Lako tani. Mate na gacagaca, lako tani. Tuba, tuba. Biuta. Biuta qo, biuta, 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 biuta. Qori. Biuta, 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 biuta qo. Biuta qo, biuta qo. Talo, talo, talo. Lako, lako tuba, lako tuba. Lako. Sereka qori. Lako tuba, lako tuba. Tasa. Tasa. Biuta, biuta na gone. Biuta na gone yalewa. Biuta na gone yalewa. Ei, ei. Biuta na gone yalewa. Lako, lako, lako. Biuta na gone yalewa. Biuta na gone yalewa. Biuta na gone yalewa. Mai. Toso mai. Ei. Mai na vuce, mai na vuce. Lako. Tuba, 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 tuba. Vakavurea tiko na musulu. Lako tani. Tuba, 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 tuba. O vakavurea tiko na musulu. Qori, qori. Tasa, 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 tasa. Biuta, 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 biuta qo, biuta qo, biuta qo. Biuta qo. Vakavurea tiko na musu. Lako. Tuba, tuba. Lako tuba, lako tuba, lako tuba, lako tuba. Lako tuba na yaca i Jisu. Tuba. Sereka na yaca i Jisu. Mai, sereka. Sereka mai na jibi qo. Lako, toso tani. Toso tani na mosi qori. Lako tani mai vua. Lako tani mai vua. Lako, biuti koya. Toso. Qori. Toso, mai na mosi qori. Mai na mosi. Mai na mosi qori, kete qori. Toso tuba. Toso tuba. Toso. Lako, lako, lako tuba. Lako, biuta, biuta. Biuti koya. Mai, mai, mai na mosi qori. Mai na mosi qori. Lako, lako tani. Sereka, sereka. Lako. Tuba. Mai tuba na mosi. Mai, mai, mai. Lako tuba. Mai, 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 mai. Qori. Mai, mai tuba. Tani, tani. Sereka. Sereka. Sereka qori. Mai. Mai na mosi. Toso. Biuti koya. Biuti koya. Mai mosi ni ulu. Tuba. Mosi ni ulu, lako mai tuba. Qori. Toso. Mai. Lako tuba. Lako. Lako tuba. Toso. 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 Sereka. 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 Lako tani. Lako. Lako tani. Sereka na kete. Sereka na kete. Sereka na kete. Lako tani mai tuba. Mai. Mai. Qori. Mai. Tuba. Tuba mosi ni kete. Toso. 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 Sereka. Lako. Talo. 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 Lako. Lako tuba. Sereka na kete qori. Kete, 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 kete. Qori. Toso. Lako, tuba, tuba, tuba. Tuba na mosi qori. Lako tuba. Toso. Toso, toso. Mai tuba na mosi qori. Mai. Toso, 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 toso. Mai tuba, mai tuba, mai tuba, mai tuba, mai tuba. Biuta, biuta na ka vakavuka. Biuta na ka vakavuka, mosi tiko. Lako, lako, lako. Mosi kete, biuta na kete. Biuta na kete, biuta na kete. Biuta na kete. Biuta, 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 biuta. Biuta na kete qo. Mai, mai, biuta na kete qo. Toso, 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 toso. Biuta na kete. Biuta na kete. Sereka. Nunu, lako tuba. Talo. Biuta na ka. Biuta na jimu. Biuta qo. Biuta qo. Biuta. Lako tuba, tuba, tuba. Sereka. Sereka na jimu. Sereka, sereka, sereka. Lako tani mai, lako tani mai. Sereka na nunu kece tu na nunu. Lako tani, lako tani. Lako tani, lako, toso. Toso na nunu. Lako, lako, lako tani, lako, lako, lako tani. Lako tani, ena yaca i Jisu. Toso. Lako, toso, liva. Musu, sasa. Toso. Biuta na yago, biuta na yago. Lako tani na Jisu, lako. Lako tani, lako tani na Jisu, lako. Toso, toso. Sereka na liva. Sereka, sereka, sereka. Sereka na Jisu. Lako. Ei, lako tani. Toso. Biuta na taba qo. Biuta na taba qo. Biuta qo, biuta qo. Lako tani. Tolo. Sereka qo. Sereka qo. Lako tani. Toba, toba. Biuta qo. Lako tani, yalo milamila, sereka. Lako tani, lako tani. Lako, lako. Sereka. Lako. Mai tuba, mai tuba, mai. Mai na yalo milamila, lako tuba, tolo, toso. Toso tuba. Lako i tuba, mai, na yaca i Jisu. Mai na yalo milamila qori. Mai na milamila, sereka qo, na yaca i Jisu. Au sa masu, au sa sereka qo. Kau tani na ivesu, na ivau, milamila e tiko na gauna. Sa sereki, sa galala, na yaca i Jisu. Emeni. Da vakasausau, da vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou, da vakavinavinaka tiko na yakavi nikua. Vakasausau tiko vua na Kalou ena bogi nikua. Ena ikatolu ni bogi ni noda veivakalotutaki, da vakavinavinakataka na draki totoka. Draki totoka e soli tiko vei keda na bogi qo. Da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou. Io. Aleluya, vakasausautaka iratou na matasere na Tabacakacaka Delainavesi ena bogi nikua. Bogi ni mataka eratou na vakaitavi tale vei keda na masu ga, nodra na youth night, ena rauti iratou vakavinaka me ratou na vakaitavi kina. Na keda lewe levu ena bogi nikua, 1496. Vakasausau mada i kea, toso cake sara. Mai na 500, na 800, qo sa 1496, sa voleka sara na 1500, da vakavinavinaka. Da vakavinavinaka tiko vua na qasenivuli, Mr Naisele, sa tiko. Sa lako, e? Da vakavinavinaka tiko vei kemudou na komiti na tuirara, vinaka vakalevu, sa mai oti e tolu na bogi, sa vo ga e rua tale na bogi. Da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou, vinaka saka vakalevu kemuni saka na italatala qase, nomuni dolava na kena matanikatuba. Me mai qaravi tiko na veivakalotutaki ena loma ni wasewase o Suva Vou. Vakavinavinakataka na kena ukutaki tiko na bolabola, vakavinavinakataka tiko na tali sa vakayacori tiko yani ena yakavi nikua. Na ko e saravi keda ena bogi, e 28,000 era saravi keda. Na bogi. Vakasamataka, kedatou tuvana veivakalotutaki qo na Tikaramu Park, e? Koya qo, keitou toga qo, e 28,000 era saravi keda mai. Vakasausau mada kea. Vinaka vakalevu vei kemuni na viewers, viewers ni sema tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni tokona tu na cakacaka ni veivakalotutaki. E solia tale tiko e dua na yalo bolebole me tomani tiko ga kina na cakacaka. Sa nuitaka ni da na share-taka tiko na itukutuku vinaka qo. Ko na itukutuku ni bogi nikua, ni share-taka, ni share-taka. Ni share-taka. E Viti, e vuravura, me ra rogoca na itukutuku ena bogi nikua. Sega ni dau vosa tu na lotu Wesele me baleta na papitaiso kei na Siga Tabu, na veika tale eso. Ia sa vakauqeti au sara na Yalo Tabu meu sa vosa kina ena bogi nikua. Kerea mo ni share-taka, ni share-taka, ni share-taka. Sa vinaka, sa mai cava na noda veivakalotutaki ena bogi nikua. Au na qai sureta tiko na italatala qase me na mai vakasukai keda na masu, na masu ni veivakalougatataki. Sere na ika-187. Sa lomaqu dina sara meu vinaka tiko ga, noqu lotu me kaukauwa ena gauna kece ga. Dina ga sa tu na meca, dina ga sa tu na ca, rauti au na iVakabula, au sa ravi tu vua. Sa tu cake, da sa lagasere vua na Kalou. Tu cake, da tu cake. Tu cake, so sa sega ni tu cake. Sa lomaqu dina sara meu vinaka tiko ga, noqu lotu me kaukauwa ena gauna kece ga. Dina ga sa tu na meca, dina ga sa tu na ca, rauti au na iVakabula, au sa ravi tu vua. Ni totaki au Turaga meu qai qaqa dina ga. Ni totaki au Turaga meu qai qaqa dina ga. Meca kece me sarawa, bale mate kece ga. Meca kece me sarawa, bale mate kece ga. Sa lomaqu dina sara meu tamata yaga ga. Au sa cata ga na wele, sega tiko vucesa. Au sa nomuni Turaga, mo ni lesi au edai. Au gadreva vakalevu meu sa nomuni tarai. Au sa cata ga na wele, au sa via yaga ga. Au sa cata ga na wele, au sa via yaga ga. Levu tu na cakacaka meu veivuke mada ga. Levu tu na cakacaka meu veivuke mada ga. Sa lomaqu dina sara me satini vata ga. Noqu bula, noqu yaga, meu qai toki ki kea. Noqu mada ga na isala kei na ka talei eso. Noqu ga na vatuvula, noqu ga na yacavo. Meu bau toki ena reki vata. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni mai vakacavari tale na ituvatuva ena yakavi nikua. Keimami sa vakavinavinakataka na kena qaravi tiko na veivakalotutaki ena loma ni wasewase oqo. Sa vakavinavinakataka na bula kei na yalo kei na kena draki o ni sa veivakarautaki kina. Vakavinavinakataka tiko na nona bula na vunivola ni veivakalotutaki ni lotu Wesele ena nodra mai vakaitavi tiko, na vakakina vei ira na kena liga ni veiqaravi. Vakavinavinakataka na nomuni vosa sa vosa kina vei keimami ena bogi oqo, ni tugana kina e loma keimami me mata ni wai tovure, cina rarama tiko kina neimami sala ena gauna bolebole keimami sa curuma tiko. Ni sa veivakadeitaki kina ni nomuni loloma ga na Kalou sa rauti keimami vakavinaka na tamata. Keimami sa lomani ka vakabulai kina. Sa vakavinavinakataka ni oni sa na vukea vata na cakacaka ni veiqaravi sa qaravi voli nomuni lotu. Me keimami vakadeitaka tiko ni nomuni loloma ga sa rauti keimami vakavinaka na tamata, ni keimami na vakabulai kina eke kei na vanua oni sa vakarautaka ni na cava na neimami gauna e vuravura. Sa cabora masulaka vei kemuni na vo ni rua na bogi sa tuvalaki kina me vakacavari kina na ituvatuva ni macawa oqo. Vakavinavinakataka na nomuni sa na veivakarautaki ena nodratou bula na liga ni veiqaravi, vakakina vei keimami kece na ivavakoso me keimami na mai tiko ka vakacavara vakavinaka na macawa oqo mo ni na rokovi ka dokai kina na Kalou cecere. Sa taunaka tale na bula, neimami bula ni keimami na veisukayaki yani ena bogi oqo. Ni maroroi keimami na Kalou, rawa me keimami na yaco bula ena neimami veivuvale ka lai vakacegu ena bogi oqo, ka vakarautaki keimami yani ena veiqaravi sa wawa ena siga ni mataka. Vakavinavinakataka na nodra bula na luvei keimami tavi vakavuli era sa qarava tiko, ni vakasinaiti ira tiko ena vuku na yalomatua, na kaukauwa, ka maroroya na nodra bula na Kalou mai na veika ni leqa, rawa mai na vakaleqa na nodra bula malumalumu kei na nodra qarava tiko na itavi vakavuli ena gauna edaidai. Ni vakayaco ka na nodra bula, na nodra veimataka, tu na lalawa ka, ni vakayaco ka na Kalou me vakayacori ga na nomuni lewa. Ni vakasukai keimami tiko na nomuni vakacegu, vosota na neimami malumalumu, ni bokoca na cala mai keimami. Keimami sa gadreva na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa. Me maroroya na yaloda kei na lomada, me da veikilai ka veilomani kina kei na Kalou kei na Luvena ko Jisu Karisito na noda Turaga, ka me sa tiko sara kei keda na veivakalougatataki sa vu mai vua na Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, edaidai ka tawamudu. Emeni. Emeni.